Hola chicos y chicas, hoy os voy a dar ideas para hacer marionetas con los niños, con materiales que tenéis en casa, que seguramente tenéis. Y bueno, pues vais a ver, es muy divertido, van a poder hacer marionetas, dos formas distintas de marionetas, y van a poder jugar y divertirse en casa en familia. Primero, para la primera marioneta voy a coger un rollo de cartón, ¿vale? De papel que yo he pintado, un trozo de goma eva, tres pajitas o popotas, creo que le llaman, pero bueno, tres pajitas para beber, cinta adhesiva, unas tijeras, un cúter o algo puntiagudo, un rotulador negro y cola o pegamento. En un trozo de goma eva he pintado dos círculos u óvalos con lápiz que luego he repasado con un rotulador negro y también la cabeza del personaje en cuestión que queráis hacer, ¿vale? Yo en mi caso voy a hacer un conejito y luego lo recortamos. Y luego le he pegado ojitos, que si no tenéis ojitos, pues no pasa nada, ¿vale? Les lo ponéis también de goma eva o los dibujan con un rotulador. Y luego he dibujado con el rotulador negro, pues he dibujado la nariz, los dientes, la boca, los bigotes del conejito. Y en los dos óvalos he dibujado las patitas del conejito. Podéis hacer un gatito, un perro, un caballo, una rana, lo que queráis, ¿vale? Y luego, con las tres pajitas, la vamos a coger por la parte, ¿veis? Donde se doblan, la parte más corta, a partir de donde se doblan, y las vamos a poner con una cinta adhesiva, la vamos a pegar las tres juntas, ¿vale? Una al lado de otra, de esta manera. Y luego las dos de los extremos, lo podéis cortar antes si queréis o lo cortáis después, las vamos a cortar para que sean los brazos o las patas de nuestra marioneta. Luego en el rollo de papel vamos a hacer con un cúter puntiagudo, con unas tijeras de punta, vamos a hacer un agujero para que entre la pajita y enfrente, ¿veis? Metéis la pajita y justo enfrente hacéis otro agujero para que esté bien a la misma altura y a la misma distancia. Una vez que tenéis el agujero y que la pajita entra sin problema, pues vamos a meter la más larga por el centro y las dos más cortas de los lados, que son los brazos, la metemos por los agujeritos que hemos hecho. Tiramos bien. Ahí está. Y ya tenemos nuestra marioneta que está hecha. Solamente tenemos que pegar pues la cabeza y las manos o las patas del animal que hayáis hecho o de la muñeca que habéis hecho. Podéis hacer una muñeca, un muñeco, lo que queráis. Vale, yo he hecho un conejito aquí, pero podéis hacer lo que queráis. Dibujáis en cartulina, si no tenéis goma eva, cogéis cartulina o cogéis un papel o cartón, poco importa, ¿vale? Y bueno, lo pegamos y ya está, tenemos una marioneta, ¿veis? Dejamos que se seque y ahí ya tenemos una marioneta con la parte de abajo de la pajita. Podemos tirar y la marioneta pues sube los brazos y habla y bueno, pues es una marioneta. Otra idea de marioneta, vamos a coger lana, si tenéis lana y un tenedor para hacer pompones. Vamos a coger una aguja de lana gorda si tenéis, unas tijeras y un palito. Y si no tenéis lana, pues también podéis hacerlo con perlas si tenéis perlas. O algo redondo, ¿vale? Entonces os voy a enseñar a hacer pompones rápidamente, que los niños pueden ayudar también. Con un tenedor cogemos la lana, ¿vale? La envolvemos alrededor del tenedor. Luego cogéis, yo la he cogido en doble la lana porque es finita. Cogéis una hebra de lana, la pasáis por el centro. Y cogemos y hacemos un nudo en el centro, ¿veis? Y apretamos fuerte. Esto sí, si son pequeños tendréis que hacerlo vosotros. Apretáis fuerte, hacéis dos nudos para que se aguante bien. Lo sacáis del tenedor y cortáis. ¿Veis? Y ahí tenéis pompones pequeñitos, muy rápidos. Esto si tenéis lana, si no tenéis lana, pues podéis coger
no sé, bolas de pelotas de ping-pong, por ejemplo, si tenéis. Y bueno, el pompón pequeñito, veis, luego va a estar un poco desigual, pero bueno, le cortáis el pelo así, bien, bien redondito por todas partes. Y podéis hacer muchos, o del mismo color, o de varios colores, o de dos colores, o como queráis. Cuando tengáis varios, yo aquí he puesto 9, creo, 10. Cuando tengáis, pues con una aguja y con una hebra de lana, vais pinchando todos los pompones y los vais metiendo sin apretarlos, ¿vale? Que estén bien sueltecitos. Los vais metiendo en el hilo, ¿vale? Que una lana o hilo de pescar o lo que tengáis. Pero veis que no estén apretados, que estén sueltecitos para que pueda moverse. Y cuando lleguéis al final, pues le dais un punto y ya está. En el último. Y luego cogéis 2 hebras también, o de hilo de pescar, o de lana, o de cuerda, lo que tengáis, de hilo de pulseras, lo que tengáis. Y hacéis un nudo en el primer pompón y otro en el tercero o cuarto, dejando la hebra larga. Y esta hebra larga, al otro extremo de esta hebra vamos a coger un palito, que puede ser un palito, puede ser una pajita, un pinchito de pincho moruno, un palo de comer de chino, ¿me entendéis? Puede ser un palito, algo que tengáis, un lápiz, y atáis a la misma distancia los dos en el palito en cuestión. Yo aquí, como tengo ojitos de esto, le he pegado 2 ojos, si no, con cartulina pueden dibujar 2 ojitos y se los pegáis. Os voy a enseñar también otro modelo que he hecho también con perlas. Tenía perlas, pues bueno, en las perlas les he hecho rayitas para que parezca un gusano. Y bueno, pues lo he hecho con perlas, ¿vale? Que aquí lo he apretado un poco demasiado, vais a ver que está un poco tieso mi gusano, pero bueno, hacéis lo mismo pero con perlas. Y veis, al final pues se queda una marioneta muy divertida para que los niños puedan jugar, que vosotros juguéis con ellos. Y es muy divertido, podéis hacer de muchos colores. ¿Veis? Este se ha quedado un poco tieso, este más bien con gusano parece una lombriz, pero bueno. Es otra opción, con perlas. Bueno, pues aquí os dejo estas 2 ideas de marionetas. Creo que son muy chulas para hacer con los niños, para poder jugar con ellos, para que ellos jueguen y poder pasar un rato divertido haciéndolo y luego jugando, pues que podéis hacer todos muchos animales o muchas distintas. Bueno, pues espero que os haya gustado, que hagáis muchas marionetas. Y yo os espero en mi próximo vídeo. Adiós, hasta pronto.